Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang saudaraku. Hari ini saya coba mancing liaran di kolam bekas ya. Kita coba aja, nggak tahu ini nanti yang makan ikan apa. Wis, nggak usah berlama-lama, langsung aja kita pancing. Kita coba, semoga ada ikannya, semoga ikannya juga mau makan. Oke, yuk lanjut. Dimakan Pak. Yo berhenti. Dimakan Pak, terus Pak. Yo lep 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 lep. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Strike perdana Pak, strike perdana ikan betok atau betik ya Pak. Mantap, lumayan Pak buat tarik-tarikan Pak. Jos. Oke, lanjut. Kita cari yang kedua. Umpannya kita pakai cacing ya Pak. Ini cacing, umpannya Pak. Pakai cacing. Mantap, mantap, mantap. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, nyantol lagi. Oke sayang, mantap. Dipangan Pak, dimakan. Ayo, mendelap, mandek. Yo, mendelap. Apa iki wak apa? Wih, loh. Gede lagi, mantap. Dimakan Pak, dimakan Pak. Ayo. Joh, nyantol. Woi. Trek lagi. Mantap, gede. Makan lagi Pak.
Banyak ini. Dimakan pak, dipangan pak. Antar pas ngaji. Hah? Ada ini mana